la jeune Parisienne. Oh, voyez-la courir, la jeune demoiselle, légère comme un songe ou comme une gazelle. Voyez-la palpiter au sein de son plaisir. Voyez son teint vermeil, sa mine réjouie. Son œil étincelant, son âme épanouie, déborde de bonheur, tourée à son désir. Elle est loin de Paris, de la bruyante ville, où souvent la candeur coudoie une âme vile, où le riche oripeau touche au noble haillon. Elle s'enivre ici de soleil, de verdure et d'air. Elle se plonge en un bain de nature, et légère elle fuit comme un gai papillon. Que dis-tu de ces rocs, de ces monts, jeune fille, de ces monts que recouvre une verte mantille? Que dis-tu de ces eaux sans cesse mugissant, qui sortent de leur urne en cascade pressée, ainsi que de ton cœur l'amour et les pensées, ainsi que d'un œil plein le pleur attendrissant? Contemple la splendeur du pic inaccessible, et la hideur du gouffre l'attrait indicible. L'un se perd dans la terre et l'autre dans les cieux. Vois le val convulsé, la gorge grimaçante, le sentier chancelant, la chute menaçante. Sois prudente et retiens ton pied audacieux. Mais hélas, elle se rit de ses sages prières. Elle court et s'assoit sur ces sinistres pierres qui défendent l'abord de l'abîme brillant. Ah, prends garde, c'est tout. De son masque livide cache traîtreusement un précipice avide. Oh, ne va pas tenter ce gosier effrayant. Ah, Dieu, c'en est donc fait. Sur cette roche lisse, son pied hardi trébuche. Elle tombe, elle glisse. Elle a roulé dans l'onde et dans l'éternité. Est-ce possible, au ciel? Qu'es-tu donc devenu? Mais non, ce ne peut être. Ô rieuse ingénue, c'est un noir cauchemar. C'est la réalité. Parents, amis joyeux, laissez là votre joie. Priez, pleurez, quittez les toilettes de soie. Prenez les longs sanglots et les habits de deuil. Fatiguez les échos du nom de l'adoré. Cherchez parmi les rocs son image dorée. Rien, rien. Tout est désert. Ce gouffre est un cercueil. Si la mort accueille la fleur à peine éclose, si son souffle de glace a passé sur la rose, si le jaloux Neptune a, dans son noir sillon, attiré la colombe, englouti l'alcyon, c'est qu'à d'autres honneurs elle était destinée. Sa beauté, sa douceur de grâce environnée, son œil vif et riant, son babil enfantin, son front plein de candeur et son rire argentin, tous ces trésors enfin qui composaient sa vie, de son pointe au néant. Car la troupe ravie, des nymphes aux yeux bleus admira sa beauté, et prit l'enfant pour lui donner la royauté.